Dia dimenangkan oleh Kaper League 2-1. Jangan lupa di subscribe, like, and comment. Terima kasih. Yes, set keempat dimenangkan oleh Burak Derbang. Berarti 2-2. Ya, rekan-rekan jangan lupa di subscribe ya. Nah, ini set ketiga. Panen gitu. Kalau jadi enak kawer. Nang kelum mau ni. Jumlah memang menyala. Ya mau didawer ya. Jantung. Bangun
Yes, dibantu Zagreb guys. Sawer guys. Terus Andri. Ini kalau Iya, keren. Ya, dibantu Zagreb guys. Ya, di komentar dan di share ya. Menyala. Kalau enggak suntuk udah, Pak. Ada orang belakang. Berapa? 13 menit. Jauh li ya. Cabik rumah Tanggalawan. Cabik. Komen. Ya, dibantu subscribe dan di like ya, dan di share, dan jangan lupa di komen ya.
oke. Ada di sawit. Jauh kali. Nyanyi dia sendiri. Kenapa lu? Nggak bisa tarikannya. Nggak sanggup. Du. Oke, jadi menangkan oleh Kaper League 2-1. Jangan lupa di subscribe, like, and comment. Terima kasih.
gue lambat. Aman tuh. Terbawa arus permainan apa? Terbawa apa? Mana dah? Ya rekan-rekan jangan lupa di subscribe dan di like and comment dan di share ya. Betul lah Mak Lewu. Bagus. Daripada Bura. Kelebihan tenaga. Boros kali ya, boros lah. Lagi maju kan? Baca pun tabuan lucut. Kita bawa ban bawa. Yo. Lah itu mana?
Nah, dibantu subscribe ya guys. Di subscribe dan di like guys, bantu komennya guys. Ya, terlalu panas ya. Semangat, semangat. Itulah mah. Wasmo. Ini duluan.
Kopi. Terpadu. Ajar. Ya, jalan. Baca mie goreng. Ya rekan-rekan di subscribe ya, jadi batu subscribe semakin panas sih guys. Di like and comment. Terpadu ya. Jubura. Apa lagi tu? Bakal lama. Dua kaki. Wabeu. Bagus. Ya. Ya, betul. Ya, betul. Jali ya. Wah, geli dalam. Memang geri dah. Apa dengan meja? Tidak masuk, bola tidak masuk. Game.
terakhir, bola terakhir. Bola terakhir, bola terakhir. Oke Las, yes, set keempat dimenangkan oleh Burak Terbang ya. Berarti 2 sama. Nah guys, 2 sama guys. Oke guys, terima kasih. Jangan lupa di subscribe, bantu like and comment dan di share ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.